Postoji svijet u kojem biti baš zabavno je, gdje lijepe stvari sve događaju se i sve se mijenja vrlo brzo kao u Luna parku. Jer po Pixi ostvari tvoj će san, s njima svaki tvoj dan je predivan, naći ćeš lako put, u tome srcu već postoji ključ. Moći ćeš letiti, samo poželi tamo si ti. Jer po Pixi ostvari tvoj će san. Savršena zabava! Dobro jutro, Pixi grad! Zdravo, Lulu! Šeri ima poštu! Za mene, Livi? Da vidim. O ne, pečat princa Arsenija. On je Šerinin zadnji zaručnik i jedini koji ju je ikad ostavio. Stiže ga! O ne, valjda prolazi kroz Pixi grad na jednom od svojih putovanja. Možda dolazi po moj oprost. Draga Šeri, želio bi te pozvati u Pixi plažu večeras. To je Arsenio. Zabavit ćemo se. Drži je, Lulu. Moram obući nešto sjajno. To je to. Ovo je savršeno. Nadam se da ćeš doći sa mnom proslaviti moje zaruke. Zaruke? Kako mi možete učiniti? Ne idem tamo. Ne bez svog zgodnog novog zaručnika. Pobrini se za to. Svi su to iznimni kandidati. Brižno izabrani jedan po jedan. Mene možeš odbiti, ali ne i novu policu koju ti nudi moja banka. U svoj automatski vizivač kravata izgledat ću odlično. Ha? Doma je radio! Trebam tvoj ljubki potpis ovdje i ovdje. Hej! Ha! Ha! I evo, specijalitet kuće. Molim bez pljeskanja. Žalim, Martino, ali tražim nekoga malo manje osebujnog. O? Zar ne, Lulu? Da, gospođo. U biti mislim, ne, on je zadnji na listi. Martino, ovo je hitno! Želim da mi bivši bude ludo ljubomoran kad me vidi kako dolazim s tobom. Tako da bez trikova i akrobacija. Jesam li bila jasna? Dolaziš ili ne? Ne znam, hoće li biti i drugih cura? Naravno. Ok, ja sam za. Slušatelji Radio Pixija, čata i blavla u eteru u Pixi Plaza hotelu. Gosti pristižu jedan za drugim na ovu prekrasnu gala večer u čast princa Arsenija. Evo. I ovo. I stiže najbogatije Pixi u gradu, vrlo elegantna Cherry. O, čekajte malo, nije sama. Martino je s njom. Naša Cherry više nije slobodna. Slušatelji Radio Pixi, ovo je veliki trač. Cherry, izgledaš prekrasno. Odličan ste par. Hej! Vatromet u torti bi trebao biti lijepo iznenađenje. Prestanite mjerkati princovu tortu. Već smo 2 sekunde u zakašnjenju. Sad brzo. 3, 2, 1, ajde! Uskoro upoznajemo Gypsy Gyps, Arsenijevu zaručnicu. Tko zna gdje je princ pronašao tu ljepoticu? Navodno je zanosna, vrlo visoka. I loše se oblači. Upamti da moramo učiniti tog glupog princa ljubomornim. Aha. Cherry, nisi više zaljubljena u njega, zar ne? U njega? U tog romantičnog skitnicu? Ti
me zezaš? Evo ga! Dragi moji, bonsoir i merci što ste došli podijeliti moju radost. S velikim vam zadovoljstvom predstavljam svoju zaručnicu, prelijepu Gypsy Jeans. Dar od čistog zlata ne može se mjeriti tvojom ljepotom. A nije li sladak? Ne, pogledaj još jednom. Arsenio, dragi, toliko se dugo nismo vidjeli. Upoznaj mog novog zaručnika Martina. Šeri, lijepo te opet vidjeti. Molim te, zovi me Arsenio. Mogu li vas upoznati sa Novom, svojim... divnom, bla, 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 lijepom zaručnicom, znamo sve. Zato smo i ovdje, ne? Me oui, ali sada nas ispričajte, Gypsy i ja bismo željeli biti sami. Imate cijeli život za biti sami. Ne možeš nam oteti Gypsy. Još mora vidjeti predivan ulaz u Pixie Plazu. Cure, tko njih razumije? Sigurno ne moi. Tako, Martino, čime se baviš? Pićima. Bacam ih i lovim. Ali ne od ananasa. Alergičan sam. Dakle, ti si mu nova strast. Ja sam mu bila prva službena zaručnica. Čudno, nikad nisam čula za tebe. Možda jer si gluha. Tek toliko da me lakše zapamtiš. Martino, što da radiš? Oprosti mu, Arseniju. Ponekad postane... Haha, fantastik! Evo mala nagrada za to što si nas zabavljao. Sjajno! Umjesto da ga učiniš ljubomornim, Arsenije misli da si zabavan! Ova nesnosta Pixie skoro nam je uništila plan! Smiri se, Maksin, hoćeš da nas uhvate? Stavi nazad svoju periku. Od ovih perika me glava svrbi. Možemo ih malo skinuti, Rex. Ja. Evo Rexa i ekipe, ali ne mogu čuti što govore! Nismo našli Gypsy, ali evo Cherry. Da vidimo što ima za reći. Tebe bi trebalo zanimati što oni imaju za reći, čata. Filinjaci! Sredit ću ih po Pixie moć! Pa Pixie tračeva! Okej, slušajte, uskoro će vrijeme torte i onda idemo u akciju. Da, jedva čekam tortu. Probudi se, Floxy! Kad dođe torta, krademo Arsenijevo žezlo! Žele ukrasti Arsenijevo žezlo kad izađe torta! Moramo ih spriječiti! Da, ali bez da nas spaze, jer bi nas mogli napasti magijom. Imam ideju. Čata, ti i bla bla odite napraviti intervju i pazite na Arsenija. Cherry, ti se pobrini za Maksin. Ja ću srediti ostale. Koje je vaše najromantičnije putovanje? Jeste li kad bili na dubokom plavom horizontu? Hej! Tako je, super. Chérie, nimalo si nisi promijenila. Vas moje zabave, tout de suite. Slušaj, Arsenio, tvoja zaručnica nije što tvrdi da je. Ne, Arsenio, samo ti želim pomoći. Za njim! Hej, onaj direktor hotela me umalo izbacio. Ti grenjaci moraju naučiti lekciju. Idemo u ljubavni dućan. Ne volim raskidati zaruke, ali ovdje ću napraviti iznimku. Hvala, Amore. Ti si jedina koja nam može pomoći. Sve što treba mi je filter iskrenosti. Oti se, brbljavu travu, molim. Evo! Hoće li ovo prisiliti Maksin da kaže Arseniju istinu? Da, tko god ispije mora biti iskren sljedećih 12 sati.
Evo ga, slušatelji, upravo će početi rezati tortu! Što vas dvoje tu radite? Nemojte samo stajati ovdje! Na posao! Izgleda slasno. Arsenio dolazi do torte i pali svježice. O tebi ovisi, Martino, zato nemoj zaribati. Uli napitak u Maksininu čašu. Hej, što to radi? Floxy, riješi to! Što? Ovo je puno bolje, hladnije je. Tiho svi! Gypsy, mon amour, ovo je pour toi, kao simbol moje ljubavi. Tako je romantičan. Aha. Hej! A sada da nazdravimo. Daj, prestani s tim, smiješan si. Nisi više dijete. Uvijek mi govoriš što ne smijem. Znaš zašto? Zavidna si. Uvijek sam te volio. Prekasno. Možda nije. Vjeruj akrobatskom piksiju. Ah! Arseniju, znaš li da sam ja vilenjak? Nikad te nisam voljela i ovdje sam sa svojim prijateljima da ukradem tvoje moćno zlatno žezlo. Zabavane ide kako sam zamišljao. Hvala lijepa! Sve moram sama rješavati. Pop Pixie moć! Pop Pixie vremena! Po piksi moć! Po piksi akrobacije! Moje! Moje! Haha! Vidjet ćeš ti... Šta je ovo? To je moja super torta s dvostrukim ljepljivim predjevom. Zašto? Trebao sam te poslušati. Naivno sam vjerovao Gypsy. Htjela sam te reći da... Doći ću u Pixieville samo kad ću opet moći vjerovati u ljubav. Hvala na svemu. Au revoir, chérie. Ti i ja, isti oni... Isti si onaj varljivi sebični srcolomac. I kako možeš uzeti srce nježne Pixi poput mene i ostaviti me ovako? Postoji svijet u kojem biti baš zabavno je, gdje lijepe stvari sve događaju se.